Hoi nore e te iwi, naianei ka whakawhiti atu tātou ki te kōrero ki te Minita Whakawhanake Rohe ki a Shane Jones. E te rangatira e mihi ana ki a koe. Pātai tuatahi ki a koe, kei te katia te wheketere konumohe o TY, ka aha Aotearoa tuatahi, ka tohe koutou kia tuwhera tonu? Ā, ko te ingoa o tērā wheketere ko Tīwai, engari ko tēnei raruraru tana rite kei te takere o te waka nui kua pakaru, ehara i te waka Tīwai nō heo nei. Ka mutu tō mātou tū a Aotearoa tuatahi me kaua rawa atu wēnā mahi eke atu i te rua ki hia rānei mano tāngata ka whakatakatakangia. Te tū o tō mātou rangatira a Winitana me rapu me pēhea rānei wērā mahi e whakapūmaungia ai, ā, kia kaua rawa atu tēnā kāinga a Murihiku e whakamokemokengia ki te katia tēnei whēketere ka papahoro atu tēnā hanga ki hea noa atu. Engari he rerekē ngā whakaaro o te Pirimia, te āhua nei e pai ana ki a ia kia katia, he tohu rānei tēnei o te wehewehe o koutou i roto i te kāwanatanga? Āe, me pēnei te kōrero, e tata ana mātou te kake atu ki runga i te roma, te au, o te tōrangapū whakataetae. Āhua rerekē te tū o tō mātou pāti, hei tā mātou, māmā noa ake te pupuru i ngā mahi kua tū kē, kia waiho, me, me kaua tātou e waiho i ēnā mahi kia tura, kia turakina haeretia, ka mutu ka huri te tangata ki te rapu me pēhea rānei tētahi mahi hou ka kitea. Otirā, tā te Pirimia i kī ai, Ā, ko te tū i puta i tō mātou rangatira i a Winitana he tū ā-pāti. Ko tōna tū ā-pāti āhua rerekē i tō mātou, otirā ehara tēnei i te raruraru nui nā te mea e 50, 60 rā nōhio nei e toe ana ka kake atu mātou ki runga i te pae o te pakanga rapu pōti ai. Take anō hei kōrero mā tāua ko te pūtea ono miriona tāra e whāngaihia ana ki te rohe o Kaikohe, hei aha tēnā pūtea? Take o mātou i whakatau kia eke atu tēnā moni te ono miriona tāra me whakawhiwhi atu ki te hāpori Kaikohe kia whakatūria mai tētahi papa hou, wētahi whare hou hākinakina, whakangungu tangata mō ngā tākaro pēnei te hutupōro, te netepōro, te paheketepōro, te mekemeke me ētahi atu hākinakina āhua whāiti. Nā, kia kaua rawa atu o ā mātou tamariki e meinga kia haere ki Ākarana, ki Whāngārei, engari me whakarite he kaupapa ki Whā, ki Kaikohe pū anō, hei āwhina atu i te hia rānei o ngā tamariki. Me mātau tātou i ngā tāone katoa kei te nōta, horakau he tāone tū atu i a Kaikohe mō te, mō te tamarikitanga o te tatau o te tangata e noho ana ki tēnā tāone. E kī ana ētahi kei te makamaka pūtea koe ki Te Tai Tokerau, kia riro i a koe te tūru o te raki. Tō whakautu? Āe, pouri ana ahau mō wēnā whakapae whakahahani ki te hāpori i roto i tōku kāinga i Te Tai Tokerau. Māku te kī atu, rō noa a Te Tai Tokerau e haka matekaingi ana, e whakatahangi ana, kua whakamanangia ahau rā raro i te kaupapa koko pūtea e karangahia nei ko te Shovel Ready, ki te hari mai ngā pūtea I te upoko o te ika, ruirui haere ki te hiku o te ika, ki te Tai Tokerau, ka mutu, ngā kaupapa e manaakingi ana e mātou ki te pūtea, he me tono mai e te hāpori pū anō, ko wai ahau hei whakakāhore i ngā īnoi mai te hāpori ki tō mātou kāwanatanga. Pēhea ō whakaaro ki te kōpoutanga o Judith Collins hei kaiārahi hou i a Nāhinara? E hoa ko ara mai a Voldemort hei rangatira mō te whare tōrangapū o te Rōpū Nāhinara, engari kei a mātou ētahi tohunga ruānuku e āhei ana ki te kaupare ki te whakataha atu i ngā mahi mākutu mai a Voldemort. E ai ki ētahi ka whai ia ki te tāhae i ngā pōti i a koutou i a Aotearoa Tuatahi, kei te ngākau āmaimai rānei koe ki tēnā? Āe, nā, tika tonu, āe. Tika tonu tāhau, ko tā rātou he rapu me pēhea rānei te hau i roto i ō rātou mānga, mā, māngai, me pēhea te hau i roto i ō rātou pokopoke e nui ai, hei puhipuhi kia hinga tō mātou whare. Koinā te hau kei a rātou, e hoa, ehara tō runga, tō raro kē.